24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. At work, in your car, or any other place. Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon number uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Feliz merdia, bon siman. Awe nos ta djamars 7 di april. Mi nomber ta Janerey Derks y bon bini na 90 Grado Bo Kompas den Noticia aki na Canal 90 y nos ta cuminsa e siman aki cu e siguiente titularnan. Segun Minister di Finanzas Geoffrey Wever, Hoffa por libra nos mas placa pa inversion. Pero segun Edward Peters, Hof y autonomia di Aruba ta algo cu bo no por mezcla. Y tambe nos ta bay tin Lionel Anthony cu ta haci un yamada na tur Boneriano pa cuminsa uni pasobra e ta preocupa Cu e autoridad Hulandes cu tin na Boneiru. Y den internacional e cosnan ta birando ainda mas tenso. Trump ta pone e fabricante di auto Chines BYD riba blacklist pa violacionnan laboral. Tur esaki hopi mas nos ta bay tin awe den nos noticianan local, internacional y manera semper nos ta comparti cu boso nos noticia educativo. Y tambe nos lo tin awe nos gota di Pascu Shanti. Normal nos tene riba djaluna, mirando cu nos a cuminsa riba djamars awe, nos lo comparti e gota di Pascu boso awe. Recordando bo cu CMB tin diferente branchnan rond di Aruba pa brinda bo servicio, entre otro e Noord Branch, Santa Cruz Branch, San Nicolas Branch y Airport Hyatt Branch. Y tambe New India Assurance cu seguro di cas, auto y pa bo compania. Cuts and Curve habri for di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi non-stop. Pasa einan y wak cua ta e pakete cu ta pas pa bo cartera. Y Subway cu shete sucursal rond di Aruba. Nan tin diferente pan, wraps, nan tin tambe e koekjesnan. Bo por pidi bo chips, bo coi bebe. Subway tine pa bo. Y Coffee Break cu tin e koffie mas fresco na Aruba ya cu nan mes ta trece e beansnan di diferente paisnan rond mundo y nan mes ta rooste aki na Aruba pa bo haña e fresco fresco. Setar tambe cu su Setar app y Pay.away app. Download nan pa bo keda actualisa y link up cu Setar creando conexion. Optica Moderna cu tin tambe nan servicio Vap Vap. Haci bo cita awe mes y pasa cerca Optica Moderna unda cu tin bril pa tur hende. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Minister Geoffrey Wever ta sostene cu acepta e Rijkswet Hoffa por yuda Aruba baha e carga di interes cu ta casi 300 miyon pa aña. Segun e, den e structura di Hoffa e interes por wordo reduci considerabelmente, liberando mas placa cu gobierno por reinverti den comunidad y desaroyo di Aruba. Aruba gran parti di nos gastonan anual nos ta paga na interes, casi 300 miyon florin pa aña na interes y den e constelacion di Hoffa nos por reduci esaki considerablemente. Dus eigenlijk e contesta riba e pregunta aki ta basta simpel, e kiko ta e motibo ta cu bo ta bay tin un interest saving hopi grandi cu ta placa cu bo por inverti bek den comunidad di Aruba. Ta placa cu nos ta paga tur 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 aña y cu placa cu nos por mantene kinan en bes di paga un banco na Merca nos ta percura pa nos tinele pa inverti e mesun placa ey e florin Rubiano ey e placa di belasting di nos hendenan nos por inverti den enseñansa nos por inverti den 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 infrastructura den salubridad publico den nos grandinan den nos hobennan e ta bay duna nos un posibilidad pa elevá e kalidat di bida pa tur nos hendenan. E Hulanda no tin obligashon pa yuda nos ku e refinansiamentu ku nos a negoshá ku Hulanda. Hulanda no tin e obligashon ei, nos no por eksigí esei di Hulanda. Na e momentu aki nos ta paga riba e Covid loan 6.9% di interes i riba merkado internashonal promedio di 6.5% di interes. Esei ta kompromisonan ku pais Aruba a hasi ku Aruba mester kumpli kuné. Awor, gobièrnu hulandes no tin e obligashon, nos no por eksigí di nan pa pa duna nos plaka na interes mas abou. Pero nan ta dispuesto pa hasi esei, pero ta mara esei na un kuadro, un kuadro hurídiko. E ora e ta un eskohensia di Aruba si nos kier e interes abou si òf no, i akordá e ora e kuadro hurídiko. I den e mesun rosé tambe mester kòrda, i esei no ta wòrdu hibá den e diskushonnan over di Hoffa, ku e konstelashon di Hoffa ta unu muchu mas fleksibel ku esun ku nos tin awor. Dus nos tin supervishon finansiero awor ku ta mara man di pais Aruba na un sierto forma i bou di e konstelashon di Hoffa esaki lo ta muchu muchu mas fleksibel i ta duna gobièrnu muchu mas espasio pa manehá e pais finansieramente. Minister Wever ta enfatisa cu e Rijkswet Hoffa no ta wordo imponi riba Aruba. Si Parlamento di Aruba no ta di acuerdo, e ley lo no drenta na vigor. El a aclara tambe cu Aruba no tin un debe di 300 miyon, sino un debe di varios biyon florin, mientras cu e pais ta paga casi 300 miyon florin pa aña na interes. E debe, nos no tin un debe di 300 miyon, nos tin un debe di di algun biyon florin y nos ta pagando casi 300 miyon florin na interes riba nos debenan nashonal. E debe di Covid ta un debe di 906 miyon florin, karga un interes di 6.9% ku ta bai wòrdu refinansiá bou di Hoffa. Dus si Hoffa drenta na vigor, nos ta haya e ora e dia despues Eigenlijk e interes di 6.9% ta bai baha na mas o menos 3.2%. Dus e ta den e e ta den e ya den e parti di refinanciamento plus seis otro prestamonan grandi cu Aruba tin riba mercado Americano. Ora cu a firma ora cu gobierno anterior a firma e bestuurlijk akkoord na juni 2024. Tabata pará den e bestuurlijk akkoord ku señor Wever-Croes a firma ku ta bai bin un Rijkswet riba supervishon finansiero. E ta, e, no, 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 e ta, e ta, no, no, e ta, e ta un, e ta un akuerdo ku gobièrnunan a sera ku otro, kaminda ku a bisa ku ta bin un Rijkswet. Ora ku gobièrnu nobo a drenta kontinuá ku e negosiashonnan ei i den e negosiashonnan ei naturalmente a buska e mihó forma pa pa yega na e e e kontenido di e Rijkswet. Dus kiko ta werkbaar? E e manera mi a menshoná e e Rijkswet no ta wòrdu imponí. Si nos no kier e Rijkswet e ora nos no ta haya e refinanciamento, dus nos no ta haya e plaka ku nos por duna bèk na nos komunidat. Dus e ta hopi simpel. Si nos kier e e e interest savings aki, dus redusí nos gastunan di interes pa nos por invertí bèk den nos komunidat, e ta bai bin ku un Rijkswet. Awor si dar momento no tin consensus politico pa bin cu un Rijkswet, e ora mester informa cu Hulanda cu nos no tin consensus politico pa un Rijkswet. E Rijkswet, e ley local mester bay Parlamento. Si nos no haya djesun voto na fabor di e ley, e landsverordening WHO, e ora e ora e deal eigenlijk ta cay na awa. Anto e ora ey si esey sosode, e ora no tin refinanciamento di niun di e debenan y nos lo keda paga e ora Nan ta bisa forever e e e interes halto cu e ora ta ta strobe ora e gobierno pa por duna bek na comunidad. Tambe e minister ta afirma cu Aruba no solamente ta den un bon posicion financiero, pero super bon. Segun e ratingnan, nan ta konfirmá ku e pais ta riba e bon kaminda i tin kapasidat pa sigui manehá su finansas di manera independiente. Aruba por nos mes, nos nos Aruba por nos mes, bo si bo wak tur nos nos rating agencies nan tur ta konsiderá nos investment grade, si bo wak e e ultimo upgrade ku Fitch a duna nos, nan ta nan ta konfirmá ku Aruba ta Ta riba, no riba e bon caminda, pero cu Aruba ta super bon. Mi tawata siman pasa na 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 New York, na London y na Amsterdam pa papia cu e inversionistanan over di e e prestamo cu nos tin cu bay haci di 160 miyon dollar y nan tawata impresiona, sin sin exagera, impresiona di nos cifranan. Ora bo demostra cu bo tin un surplus di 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 dos punto shete por siento. Ora bo por demostrá ku den covid bo tabata tin un debt to GDP di shen djeshete por siento ku awor aki ta 65 por siento. Ora bo por bisa ku bo ta yega bo debt to GDP di 50 por siento na binti trinta kaba, miéntras ku originalmente tabata planeá pa binti kuarenta. Dus ora bo demostrá, bo splika kon Aruba ta bayendo, kon e ta wòrdu manehá, i awor e menshoná e e instituto Banko Sentral, E e rule of law, ora bo splika kon Aruba ta bayendo, e trabounan ku nos ta hasiendo riba mehorashon di maneho finansiero, bo ta wak ku e respons ta hopi hopi positivo. Dus Aruba por su mes, esei no ta problema. Nos no mester di hòfa pa yuda nos manehá nos pais. Al kontrario. Den e negosiashon di Hoffa nos a perkurá pa redusí e influensia di Hulanda. Hulanda su influensia ta ménos bou di Hoffa ke ta bou di e Laft. Anto esei ta e esei ta pasobra nos nos mes por i e úniko bentaha ku e e Hoffa tin pa nos ta ku nos ta haña interes mas abou. Di otro banda di medaya, señor Edward Pieters ta advertí ku aunke Hoffa ta wòrdu presentá komo algu positivo, e ta un Rijkswet ku ta superior na lei lokal. Si Aruba bai den e Hoffa, e outonomia ta wòrdu limitá I pa sali fo'i dje despues lo dependé di Hulanda. Laga nos skucha su bandi medaya. Tu ta i mi a skucha minister, mi a skucha minister, e ta pint'é hopi bunita, e ta bisa ku awor aki si nos bai via un hòfa, ya, simplemente e ta e ta e ta algu ku e ta algu bon pa Aruba. Pero laga mi splika Aruba un kos bon kla, un rijkswet no ta un lei superior ku e lei lokal ku ta un landsverordening, por ehèmpel un LAFT. Awor aki nos tin LAFT, e Landsverordening Aruba Financieel Toezicht. Una bes ku bo bai den un Rijkswet, bo no por sali fo'i djele sin amen, sin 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 sin, komo ta bisa, okey, aprobashon. Di Hulanda. Anto ken di Hulanda? Tweede Kamer. Bosonan ta vota pa Tweede Kamer? Bosonan ta vota pa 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 un politico na Hulanda? No toch? Kico ta pasa ta cu Minister Geoffrey Wever ta bisa no pero e ta hopi bon pa Aruba pasobra nos ta bay haya un tax nos ta haya un break nos ta haya un un rente reduci. Pero dia di mañan cu e mesun Minister Geoffrey Wever su parlamentarionan ta bisa ey tende aki mi ke haci un cambio den e Rijkswet Nos no por, aki den, den Parlamento di Aruba no por. Y kico mi ta bisa pueblo, pake mi ta bisa pueblo, bosonan por bay buske, wak articulo djes, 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 djescinco, djesseis, djesshete, djesocho di nos Statuto di Reino Hulandes, e den e ta poni cu anos por duna voorlichting, nos por duna informacion na Tweede Kamer cu nos kier bin cu un voorstel, Un proposishon di un Rijkswet. Pa nos ke amender, nos ke hasi un amien, nos ke kambia e Rijkswet. Esei artíkulo djesinko ta bisa. Anto kiko ta bisa ora ku Gevolmachtigde Minister por duna un informashon na Tweede Kamer kiko ta nos, pa kiko nos ke hasié, kiko ta bon pa nos pais, rararararara. Pero ken ta vota p'e lei? Den Haag. Politiek Den Haag. Tweede Kamer ta vota p'e lei. Anto aki na Aruba nos ta gewoon bisa, ya baas. Nos ta bisa, oké, loke Tweede Kamer disidí, anto esei nos tin ku tuma. Anto e ora mi ke puntra. Ora ku bo topa minister bek, kualke minister ku ta pro e Rijkswet aki, kon e ora splika bo na plaka chikí kiko ta e derecho di e parlamentario pa hasi un kambio riba un Rijkswet dia di mañan. I kòrda, awe ami ta kinan, pero mañan por ta e mesun Geoffrey Wever ku ta sintá komo parlamentario. Anto e ta wak algu ku no ta bayendo bon, pasobra el a wak e kara real di e politiko, sierto politikonan na Hulanda. Anto e no por bai hasi kambio di statuto. Tur entrada, tur entrada ku drenta, bo ta bai haña den bo presupuesto. Un presupuesto no por wòrdu aprobá pa Parlamento di Aruba sin e pasa Tweede Kamer. Esei ta artíkulo, si mi no ta ekiboká, 38, ku e mester haña un amèn, e mester haña un aprobashon. Di politiek Den Haag ku nos no ta vota pa nan. Laga mi ta hopi pasobra esaki ta demokrasia. Nos ta sinta aki den nan pasobra pueblo a bisa nos a nos tin e honor pa sinta aki den nan. Anto p'esei ami no ta ami no ta voor ami no ta pro un hofa. Segun Pieter, si Aruba drenta e den un Rijkswet, Hulanda lo tin e ultimo palabra riba con Aruba por usa su propio placa. Esaki lo reduci poder di Parlamento di Aruba pasobra decisionnan nacional lo depende di aprobacion Hulandes. Segun e lider di PPA, esaki ta nifiká ku Aruba ta pèrdè kontrol, miéntras Hulanda ta gana mas influensia. Hulanda ta bai bisa bo, Ban bisa, anos kier kohe plaka, nos ke invertié den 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 Disney World. Ta bisa algu, un kos for isla. Ku 21 miembro di parlamento a bisa si nos ke hasiel. Hulanda. Hulanda, Rijksministerraad di Hulanda por bisa bo, no, bo no por hasié. Pasobra mi kier hasi otro kos ku e plaka. Mi kier pa bo hasi otro kos ku e plaka. Mi kier pa abo hasi otro kos ku e plaka. Ke men, anan por disidí riba nos parlamento ku nos, klaro, ta Aruba, nos plaka ku nos ta generá, Rijksministerraad por bisa tende aki, bo mester bai us'é den tal otro kos. Esei por pasa. Teorétikamente e por pasa. Anto esei no ta e esensia di nos konstitushon. Esei no ta e esensia di nos statüt. P'esei hopi bia PPA ta sali bisa e e hòf akinan ta asta kontra di nos statüt. Y den un otro comentario nos tin Lionel Anthony cu ta un uh, boneriano cu ta expresa su malcontento riba e falta di respet y poder di decision externo. Lionel Anthony ta un ciudadano preocupa y ta comparti cu nos su experiencia personal y su preocupacion pa futuro di su pais. Ami ta Lionel Anthony, mi ta un boneriano nasé bibá na Boneiru. Loke ku mi ke trese dilanti ta e asuntu di e europeo makamanan ku ta bin biba riba Boneiru aki òf ku ta bin keda un par di luna. Mi ta haña ku no tin rèspèt mas riba nos lugá pa ku nos i pa ku nos Boneiru. Mi tabata koriendo riba e kaminda di Sorobon biniendo for di e toren na Saliña, direccion Sorobon. Ora cu mi a pasa e di dos brug, pa colmo mi tabata cu cuatro mucha den auto, mi a bay pa siña nan pisca, mi tabata bezig positivo. Pa colmo mi ta topa un grupito di europeos di hendenan ki Macamba, den caminda tin un par tabata piki shushi gan di costa, bunita, nada contra. Ora nan a mira mi ta bini, nan a hala un kantu, nan a hala fe den kaminda. Tin un mener europeo kurpa grandi a disidí gewoon ku e ta sigui kana den kaminda gewoon. Awor, mi a sigui kore poko poko, wak si e ta baha, mi a kuminsá pit'é, e mener ta pita, e ta zwai man. Mi a sigui pit'é, sigui pit'é. Anto e muchanan den auto mes a bisa mi, Tio, pero dikon e mener ta hala? Ainada mi a sigui pit'é, sigui pit'é, el a hala kanti kaminda, anto el a saka e dedo di meimei mustra mi, bisa mi, Fuck you! Ora el a bisa mi fuck you, bisa bo sinceramente mi ruman, ami a a para e auto, mi a habri e porta pa mi a baha, pa mi atende ke meneer aki, pero tin ora bo tin ku pensa un bia of dos bia prome ku bo hasi algu, anto mi a bira mi a kòrda ku mi tin mucha den auto, anto mi di no, la mi a drenta den auto, anto ora mi a drenta auto sigui kore bai e muchanan mester bisa mi, bon, nan no dikon e meneer no tin respet pa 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 kaminda, mi ta bisa e meneer nan ta un makamba e ta, anto bo sa mi a mira e no tin respet. E konos cosa bai asina. E siguiente dia mi yape, m'a bai dal un un keiru ku un brother di mi mes. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French vanilla, Hawaiian hazelnut òf caramel butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens. Nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Oyentenan nos ta back y laga nos continua cu noticianan internacional. Titula Trump ta bisa henter un civilisacion lo muri awe nochi si Iran no yega un acuerdo. Esaki ta internacionalmente noticianan cu ta birando hopi tenso y cu awenochi tur hende lo ta pendiente pa mira kico ta bay sosode. Presidente Donald Trump a adverti cu un civilisacion completo lo muri awenochi si Teheran no cumpli cu su deadline di ochor awenochi pa habri e estrecho di Hormuz bek. Presidente Trump a menasá repetidamente di di desimá e brugnan di Iran i pone plantanan di energia for di negoshi si e Repúblika Islámiko nenga di habri e estrecho despues di vários ekstenshon di deadline i negosiashonnan frakasá. Ekspertonan di derecho internashonal i Nashonnan Uní a atvertí ku atake ataká infrastruktura sivil ta viola derecho internashonal, pero presidente Trump a bisa ku e no ta nada preokupá pa kometé krímennan di guera ku atakenan asina. President Donald Trump said Monday he's not at all concerned about committing possible war crimes as he expanded his threats against Iran to include all power plants and bridges. Trump gave Iran a Tuesday 8 p.m. Eastern deadline to reopen the Strait of Hormuz and described the consequences they would face if a deal isn't reached by then. We have a, a plan because of the power of our military where every bridge in Iran will be decimated by 12 o'clock tomorrow night, where every power plant in Iran will be out of business, burning exploding and never to be used again. And it'll happen over a period of four hours if we wanted to. Are What's you concerned that your threat to bomb power plants and bridges amount to no, not at all. No, no, I'm not. I hope I don't have to do it. The president refused to say whether any civilian targets would be off limits. UN Secretary General Antonio Guterres warned the U.S. that attacking civilian infrastructure is banned under international law, his spokesperson said. The Secretary General has been very clear on issues regarding international law, and he urges yet again all parties to abide by their obligations uh, regarding the conduct of these hostilities. And he recalls that civilian infrastructure, including energy infrastructure, may not be attacked, even if specific civilian infrastructure were to qualify as a military objective. Iran on Monday rejected a 45 day ceasefire proposal and said it wants a permanent end to the war. Israel's military chief spokesperson said the army chief has approved battle plans for the next three weeks in the absence of a ceasefire. Y mientras cu e guera ta sigui keto bay, e impacto riba resto di mundo tambe ta keda crece. Awor e situacion ta strobando cuminda y remedi di yega na miyones di hende den necesidad, asina gruponan di yudansa humanitario ta adverti. Ban scucha mas. Aid groups are warning that the war in the Middle East is impeding their ability to get food and medicine to millions of people around the world in some of the hardest hit countries. Not only has the war impacted shipping supplies, upended the energy market, and spiked fuel costs, but it is also impacting humanitarians' supply chain. Groups say that routes that they used to take that were shorter and less costly are now closed, such as going through the Strait of Hormuz, and they are looking for alternative ways to get goods to people. These routes, however, can take weeks longer and also are much more costly. Aid groups say that prices have spiked by about 20% and that it's taking them much longer to get goods such as syringes for vaccines, food, as well as other medicines to people that need it most, such as in war torn Sudan, as well as in countries like Somalia, which has been ravaged by hunger. Organizations say that if the war continues, this is only going to get worse. The World Food Program has warned that millions of more people could face acute hunger if the war continues until June. Y den otro noticia, astronautanan di Artemis 2 a kibra record di Apollo 13 pa e biahe mas leu for di tera. Ayera astronautanan di Artemis 2 di NASA, esta comandante Reid Wiseman y piloto Victor Glover, Christina Koch y astronauta di Agencia Espacial di Canada, Jeremy Hansen, a bira e hendenan cu a biaha mas leu for di tera, kibrando e record di distancia di 56 aña di Apollo 13, yegando mas o menos 252.760 mia for di tera. E tripulacion a surpasa e record anterior di 248.655 mia y lo conduci shete ora di observacion lunar mientras ta pasa na un distancia di 4.070 mia for di e superficie di luna. E logro aki ta valida sistemanan di Orion pa aterisahe di Artemis 3 na 2028. E buelo di prueba lo conclui djabièrna 10 di april cu un splashdown planea den Pacifico cerca di San Diego. here as we surpass the furthest distance humans have ever traveled from planet Earth. This is the moment the four astronauts of NASA's Artemis 2 mission became the farthest flying humans in history. But we most importantly choose this moment to challenge this generation and, and the next to make sure this record is not long lived. NASA astronauts Christina Koch, Reid Wiseman, Victor Glover, and Canadian astronaut Jeremy Hansen passed the record previously set by the Apollo 13 crew as they made their way toward the shadowed far side of the moon. It's a climactic point in the Artemis 2 mission, the first crewed test flight of NASA's Artemis program. A number of years ago, we started this journey in our close knit astronaut family, and we lost a loved one. The crew used this moment to pay tribute to Reid Wiseman's late wife, Carol. It's a bright spot on the moon. And we would like to call it Carol. And you spell that C A R R O L L. The multi billion dollar series of missions seeks to return astronauts to the moon's surface by 2028 before China. It also aims to establish a long term U.S. presence there over the next decade, building a moon base that would serve as a proving ground for potential future missions to Mars. We are now falling to the moon rather than uh, rising away from Earth. Earlier, Cook relayed how the astronauts realized they had entered the moon's gravitational sphere of influence. We had the Earth out as a crescent out the side hatch and the moon out window three, and definitely by far the moon is bigger than the Earth. Hello, Artemis 2. This is Apollo astronaut Jim Lovell. Welcome to my old neighborhood. They also received a message from astronaut Jim Lovell, who was a part of the Apollo 8 and 13 missions. The message was recorded a few months before his death in August 2025. It's a historic day, and I know how busy you'll be, but don't forget to enjoy the view. During the six hour flyby, astronauts will use professional cameras to take detailed photos through Orion's window of the silhouetted moon. It's a rare and scientifically valuable vantage point of sunlight filtering around its edges in what will effectively be a lunar eclipse. Den otro noticia, laga nos bai na Brazil, caminda gobierno di Brazil ta pone e fabricante di auto chines BYD riba blacklist pa violacionnan laboral. Ministerio di Labor di Brazil a pone e fabricante di auto aki riba su registro di dunadornan di trabou ku ta someté trahadornan na kondishonnan similar na sklabitut, segun un dokumento ofisial deskubrí pa Reuters. Ban skucha mas. Brazil has placed China's BYD on a list of employers who have subjected workers to conditions similar to slavery. This comes after a 2024 scandal where Chinese workers were said to have been victims of human trafficking and abusive contracts. Jinjiang Group, the contractor the BYD used to hire the workers cited in the scandal, has denied the claims. BYD has previously said that it had no knowledge of any violations until local media reported the scandal. Still, Brazilian officials argue that the automaker should be responsible for its workers' conditions. Being on the list carries further reputational risk for BYD in its biggest market after China. It also bars the company from obtaining some loans from Brazilian banks, but does not affect the operation of its local auto plant. Companies can avoid being included in the list by signing a deal with the government, committing to change their practices and compensate affected workers. Firms are only added to the list after all possibilities of appeal are exhausted at the government level. After a company is added, it stays on the list for two years, barring a court decision to remove it. BYD did not reply to a request for comment. I den otro noticia, dokternan residente na Inglaterra ta plania pa huelga pa seis dia cuminsando awe. Siman pasa, e Asociacion Medico Britanico a anuncia cu dokternan residente na Inglaterra Lo welga pa seis dia, kuminsando for di shete di aprel esta awe. rechasando un oferta di gobierno cu ta inclui un aumento di salario di 3.5%. Presidente di e comision di dokternan residente di BMA, Jack Fletcher, a bisa cu e oferta aki no ta cumpli cu e demanda di e sindicato pa restauracion di salario di 26% na e nivelnan di 2008. Fletcher a declara cu e gobierno lo mester actua lihe pa preveni e walkout. E walkout aki ta marca e di diescinco buelta di accion di dokternan residente for di 2023. Secretario di Salud, Wes Streeting, a tilda e expectativanan di sindicato mas aya di razonabel y realistico. I'm a resident doctor. I've just finished night shifts over the weekend in an intensive care unit. I, when you compare me to a resident doctor doing the exact same job in the exact same ICU uh, in 2008, I'm paid a fifth less than them. What we're asking is to restore our pay back to those levels at a time where the NHS was the envy of the world, where patients were not waiting for hours and hours in A&E. We want to get back to that level. Um, we are not wanting that all in one go overnight. We are willing to look at that over multiple years. But what the government's currently proposing is real terms pay cuts over that period of time, and that's not something that we can stomach. Delicado, delicado, pasobra ora dokternan huelga, ya. Ki pa hasi? Nos mester di nos dokternan. Y laga nos continua cu nos noticia educativo di awe. E tema di nos noticia educativo di awe ta Cada dia ta trece un comienzo nobo. Crecemento no ta depende di un fecha of momento specifico manera comenzamento di un aña nobo. Cada dia ta ofrece un oportunidad nobo pa cuminsa di nobo, haci miho decisionnan y sigui padilanti. Progreso hopi biaha ta wordo haña den accionnan chikito y trankil. Scoge pasenshi, honestidad y curashi en bes di keda den bo comfort zone. A manera ami lo translate na papiamento bo zona di confortabilidad. E decisionnan di tur dia aki ta forma ken un persona ta bira y ta trece un sentido mas profundo di pas ku metanan òf resolushonnan temporal. Algun dia e por sinti mas difísil ku otro i motivashon por ta abou, por ta low. Esaki ta lógiko, esaki por pasa ku nos tur. No ta tur dia bo ta sinti mesun motivá ku otro dianan. Awor den e momentonan ei, loke ta importante ta simpelmente pa bo show up, pa bo presentá i sigui ta sufisiente. Kresementu ta rara bes dramátiko. E ta sosodé gradualmente i ta bira visibel ku tempu, atrabes di oumento di forsa, klaridat i konsientisashonnan propio. Dus, bida no ta wòrdu definí pa logronan grandi, dramátiko, pero pa eksperensianan diario i eskohonan konsiente. Kada dia ta brinda un chans nobo pa biba ku intenshon i yega un tiki mas serka di e persona ku bo kier ta. Osea, ora mi bai den den temanan asina, temanan deep ku ta rekerí pa bo pensa bon loke ku bo ta bisando pa bo por trese e mensahe pa e públiko ku sentimiento. Mi ta bai hopi deep den djele. Anto akinan mi koleganan a graba mi kon deep mi ta bai den mi kombersashonnan. Por ehèmpel den e título aki di Kada dia ta trese un komienso nobo. E nan ta graba mi kon mi ta ekspresá ora di mi duna e mensahenan aki òf e notisianan aki na bosonan. Aki rato mi ta kere ku posibelmente ya kaba desi ta bai poste pa boso mira kon mi ta ekspresá ku mi man, ku mi sentimentonan. Pa boso por kombersá. Pasobra e temanan aki ta hopi importante pa kompartí ku bosonan. Por ehèmpel, di kada dia ta trese un komienso nobo. Tresi pa Karina Wever. Pasobra ta konan ku en bèrdat ta importante. Wak no ta tur dia bo ta bai sinti bo motivá. No tur dia bo tin gana. Awe mes m'a lanta ku manera, mi ta kier un dia mas liber. Mi stima mi trabou, pero un dia mas liber, e kuatro dianan aki hasi mi manera, wow, dushi. Pero show up ta hopi. Tin bia show up, simplemente show up, ta presente, ta e motivashon òf e esfuerso sufisiente pa bo hinka den bo dia. I p'esei mes laga nos kontinuá ku nos notisia. Ku Shanti awe nos gota di pas. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Kon e ta sinti ora un hende hasi algo bondadoso i inesperá den un momento ordinario? Nan ta tene porta un tiki mas, laga bo pasa promé den tráfiko, laga bo para mas dilanti den un rei sin problema òf duna bo un sonrisa sinsero. Ounke ta chikito, e ta kambia algu, no ta asina? Algu chikito ku tin un poder hopi grandi ta e akto di sorpresa di bondat, den ingles random act of kindness. Den un mundu ku hopi biaha ta sinti lihé, yen di zonido i preshon, bondat por parse un luho, un skarsedat. Pero e bèrdat ta ku bondat ta un di e kosnan mas simpel i aksesibel ku nos tin pa mehorá no solamente e dia di otro hende, pero tambe esun di nos mes. Bondat ta traha manera un ola. Un akto chikí por yega mas leu di loke nos ta mira. Ora bo duna un kumpliment na un kolega, bo ta subi su konfiansa i e por karga e energia positivo aki den su siguiente kombersashon. Ora bo check in ku un amigo, bo ta mustra ku e no ta su so. Ora bo bisa danki di kurason, sea na un kashir, limpiadó òf kolega, bo ta rekonosé nan balor den un mundo ku hopi biaha ta lubidá nan. Bondat ta manera un bela ku ta sende un otro bela. E ta un ripple effect di lus. E bondat kisas ku bo a topa riba kaya ta e mesun bondat ku bo a duna den pasado. I e parti mas bunita, bondat ta kontagioso i tambe sanante. Estudionan ta mustra ku hasi algu bondadoso pa dies dia tras di otro ta redusí anshedat i strès. E selebro ta produsí e kemikalnan ku ta hasi nos sinti bon, manera dopamina i oksitosina. I e interesante ta ku ora e ta anónimo e ta mas efektivo, pasobra e ora e ta sinsero. Den palabra simpel, hasi bondat ta hasi nos mas felis i ménos stresá. Bo no mester hasi kosnan grandi. Kuminsá ku bida di tur dia. Manda un mensahe na un hende ku bo no a papia kuné pa hopi tempu. Laga un hende pasa bo dilanti den tráfiko. Laga un nota positivo pa un kolega. Kompartí un plato dushi ku bo bisiña. Òf simplemente skucha. Skucha di bèrdat ora un hende ta papia. E momentonan aki por parse ordinario, pero pa un otro hende e por signifiká tur kos. E siman aki mi ta invitá bo pa ta intenshonal. Buska oportunidat pa trese un tiki lus den e dia di otro hende. No pa rekonosimento, no pa premio, no pa sinti balioso, pasobra bo ta obligá òf pa drecha karma, pero pasobra e ta sinti bon i ta rekordá nos di nos grandesa humano. Pa hasi bondat bo no mester plaka, status òf ta perfekto. E ta pidi solamente boluntat. Awor mas ku nunka den un mundo lihé i indiferente, bondat ta un pèrla ku ta duna speransa. E siman aki duna un hende e sorpresa di bondat. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Masha danki Shanti pa comparti cu nos e gota e siman aki cu ta trata over di bondad. Un perla, seguramente bondad ta un perla. Y laga nos um, recordabo tambe cu CMB tin su branch nan, esta en Noord, Santa Cruz, San Nicolas y Airport Hyatt. Y tambe New India Assurance cu tin diferente seguronan. I si bo ta buskando pa buska un seguro di outo òf si bo ke hasi e kambio tambe ta posibel, nan ta rekonosé e porsentahe ku bo tin aktualmente. I Cuts and Curve habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Nan tin variashon di mashin, lèsnan den grupo, nan tin pakete pa tur kartera. Dus bo pasa einan i buska mas informashon na Cuts and Curve. Oyentenan masha masha danki pa por kompartí ku nos awe e notisianan lokal, internashonal, edukativo i positivo ku nos semper ta gusta kompartí ku boso. Deseando boso un bon komienso di siman ainda i mayan nos ta topa boso bèk akinan diesosor di mèrdia. Ku desi tra'i kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Rederks. Te mayan. Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèrdad? Ban online, fásil mes. Mi ta paga mi kuenta, fásil mes. Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.